Дорооболорун. Улуу айаннар суолларынан бырайыакка ааҕааччы санаата. 2022 сыл эһиил Саха АССР төрүттэммитэ 100 сылын туолар. Республикаҕа бу чэрчитинэн дойду историятын үөрэтиигэ далааһыннаах үлэлэр ыытыллаллар. Бу боппуруоска олус көдьүүстээх бырайыакка үлэлии Үлэни ыыта сылдьар биһиги биир дойдулаахпыт Россия Уһук Илин федеральнай уокуругар Саха сирин бастайааннай бэрэстэбиитэлинэн үлэлиир Георгий Дмитриевич Никонов буолар. Кини 2006 сыллаахха Саха Республикатын президенин дьаһалынан Саха Республикатын тас дойдулары кытта сыһыаҥҥа министр дуоһунугар анаммыта. Онтон 2010 сыл Атырдьах ыйыттан Российскай Федерация Уһук Илин федеральнай уокуругар Саха сирин интэриэһин, экономикатын, тас политикатын сүрүннэһэ, үгүс тыын боппуруостары быһаарса сылдьар киһинэн буолар. Кини төрөөбүт дойдутугар бэриниилээх, дьиҥ чахчы патриот буолан, улуу айаннар суолларынан историко-краеведческай экспедицияны тэрийэн 2012 сыллаахха Бу барыйакка үлэлии сылдьар. Ол түмүгэ «Пути великих свершений» диэн алта туоннаах кинигэ альбом күн сирин көрбүтэ. Кинигэҕэ Уһук Илин региону баһылааһын Саха сирин олохтоохторун көмөлөрүн, кинилэр Россия сайдыытыгар кыттыгастарын сырдатар үгүс хаартыскалар, материаллар киирбиттэр. Бырайыак сүнньүнэн 2016 сыллаахха от ыйыгар Якутск Аян Якут маршрутунан бастакы экспедиция саҕаламмыта. Бу экспедиция суруйааччы Василий Харысхал, Сэмэн Ермолаев суруйааччы, Моя Якутия телевизионная программа редактора, Аким Татаринов краевед, Валентин Исаков норуот ырыаһыта, Петр Лукин Алексей Новгородов оператордар, Андрей Слепцов норуот маастара кыттыыны ылбыттар. Экспедиция түмүгүнэн Хабаровскай край губернатора уонна Саха Республикатын баһылыга Егор Афанасьевич Борисов Охотскай куоракка икки регион икки ардыгар бииргэ үлэлээһин докумуонугар илии баттаабыттара. 2017 сыл сүүл олунньу сүүрбэ аҕыс күнүттэн кулун тутар алта күнүгэр Якутскай, Хабаровск, Николаевск на Амуре Советская гавань маршрутунан Нуучча географическай обществотын уонна Саха национальнай телевидениеттан тэриллибит группа барбыт. Ол түмүгэр элбэх киинэ материаллар уһуллубуттар, сэдэх экспонаттар хомуллубуттар. 2018 сыллаахха тохсунньу 15 күнүттэн сүүрбэһэттэ күнүгэр диэри Хабаровск, Удское, Чумикан маршрутунан сырыыга учуонайдар, краеведтар, историктар, общественнай деятеллэр, киинэ устааччылар группаҕа киирэн Хабаровскай кыраай историятыгар сыһыаннаах хаартыскалар, аудио, видео материаллар хомуллубуттар. Урукку Улуу Аартыкта суолларынан бырайыак Хотугулуу-Илин, Уһук Илин, Хотугу Муса океан, Арктика эргимтэтин историятын, этнографиятын үөрэтиигэ уонна чинчийиигэ сүдү кылааты киллэрбит. Бу кинигэ альбом ис хоһоонунан бэһис кылаастан ахсыс кылааска диэри анаан Саха сирин историятын учебнигын суруйар былаан баар эбит. Бу буолар айар бөлөх улахан ситиһиитэ, киэн туттуута. Маны таһынан документальнай кинилэр уһуллан ыччаты патриотическай тыыҥҥа иитиигэ, төрөөбүт дойдутун киэн туттуу тыынын иҥэриигэ улахан оруоллаах Саха сирэ Россия историятыгар эрэ буолбакка, аан дойду таһымыгар биллэрэр альбом-кинигэ суолтата сүдү. Ол туһунан этнограф профессор Сергей Токов маннык эппитэ. И в результате этих великих свершений Россия увеличила свою территорию на одну треть. 2000 сыллаах от ыйыгар бырайыак федеральнай таһымҥа тахсан Кострома облаһын кытта кыттыгас экспедиция тэриллэн айаҥҥа туруммут. Онно «Пути великих совершений 21 век» диэн саҥа бырайыак саҕаламмыт. Бу сүдү бырайыакка биир салаа быһыытынан биһиги Чөркөөхпүт сиригэр музей базатыгар Якут, Якутия, опора России на Дальнем Востоке диэн экспозиция арыллар былааннаах. Чөркөөхтөөҕү музей базата төрүт сирэ, дойдута, харала сытар материаллара, дьиэтэ-уота онно эппиэттэһэр. Бу бырайыак олоххо киирдэҕинэ, Хотугу форум программатыгар саҥа бырайыагы этии киллэрэргэ төрүт үөскүүр. Онтон олох хаамыытынан сөп түбэһиннэрэн, олорон хаалбакка, олоҕо кытта тэҥҥэ хаамса сайдар наада. Саҥа бырайыак Саха сирэ Россия Уһук Илин регионун сүрүн тирэҕэ диэн ааттаммыта уонна Чөркөөхтөөҕү историко-этнографическай музей талыллыбыта саамай табыгастаах дии саныыбын. Бу музей 40 сыл устата баай материалларынан үгүс экспонаттарынан байытылынна. Таатта улууһа саха культуратын биһигэ диэн ааттанарыгар толору бырааптаах. 2012 сыллаахха бу музей базатыгар Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан Государственный исторический музейга тэриллибитэ. Саха автономията төрүттэммитэ 100 сылын көрсө музей саҥа экспозицияларынан байытыллан, бу барыйыга олоххо киллэриигэ көдьүүстээх үлэ ыытара ирдэнэр. Чөркөөх нэһилиэгэ 25 үйэҕэ саҥатыгар Охотскайга уонна Өймөкөөҥҥө тахсыы аартыгынан буолбута. Хоту диэки Дьааҥы Халыма трассата, Илин Чуумпу океан аартыктара эмиэ Чөркөөҕүнэн ааһар. Бырайыак 2032 сыллаахха Саха сирэ Россия састаабыгар киириитин 400 сылын көрсө түмүктэниэхтээх. Бырайыак олоҕо киирдэҕинэ, Саха сирин аан дойду эйгэтигэр биллиитэ, регион социальнай экономическай сайдыытыгар оруола үрдүө, туризм сайдыыта кэҥиэ, тыа сирин олоҕун сайыннарыыга төһүү күүс буолуо. Биир сүрүн суолтата нация историческай культурнай силиһин үөрэтиигэ аан дойдуну кытта культурнай духовный сибээс кэҥиэ, патриотическай өй-санаа сиэр-майгы тупсуо. Ойолорун. Олох үчүгэйдик. Тоҕото бу бэлэх тохтотан да. Олох бэккэттик. Ити туох туһунан холобур бу мин санаабын эттэҕим дии улуу айаннар суолларынан барыакка ааҕыччы санаата дии. Хөп, уонна бere манна суум би товарыһым туга баар этэ статьята ким Оргунов Данил Семенович ити ааспыт сырыыга кэлэ сылдьыбыта ону ити доклад иин аахпыта онно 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 эһиги буолланы уже икки ити 2016 сыллаах ити уже хас сыл буолбутуй 5 сыл ол ол иннинэ эмиэ кэлэҥҥит эмиэ билсиһиннэрэ сылдьыбыккыт ини холобур бу бүгүн кэлбит эрэ буолбатах буоллаххыт дии эпти эрдэттэн ити курдук уонна буолана дальше хаманнык баара ити холбугут да холбонон турар да народный суруйааччы Софрон Петрович Данилов сайдыылаах омуктар уһулуччулаах дьоннорун төрөөбүт, олорбут, ону таһынан быстар да кэмҥэ сылдьыбыт сирдэрин кэриэстээн, күндүттэн күндү национальнай святыня кэриэтэ харыстыыллар, көрөн, харайан биэбэйдииллэр. Ити ытык сирдэр нация санаатын түмэр, сомоҕолуур күүрдэр аналлаахтар. Норуодунай суруйааччы үлэ геройа Таайым Дмитрий Кононович Сивцев суорун омоллоон Чөркөөххө үлэлииригэр мин дьиэбэр маҥнай төрөппүт ийэбэр Миронова Мария Гаврильевнаҕа, оттон миэхэ 32 сылтан тахса кэмҥэ кэлэ-бара олорбута. Суорун омоллоон үлэлээбит үлэтэ элбэх, ону үөрэтии биир туспа үлэ. Кини үлэтин дьоҥҥо тарҕатар дьол буолар. Ол иһин буоллаҕына мин ити билигин кини туһунан дьарыктаммытым 16 сыл буолла. Уонна бу эһиги ити скромно олорор ороҥҥутугар ити кини сытар ороно. Уонна бу Суорун Омоллоон хоһо диэн аатырар. Бу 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 иһир. Онно ботун элбэх сыл манна олорбута. Ону бу манна олорон үлэлиир этэ. Уонна мин оттон бэйэм көрөрбүнэн кини наһаа үлэһит феноменальная туох диэн ботун үлэлиир работоспособность диэн Василий Николаевич ким Иванов доктор исторических наук суруйан турар. Ону мин илэ харахпынан көрөн турабын. Хас сирде үстэн үлэбитин хаалаабытынан барар. Уонна киэһэ хойукка Дьэ, ол курдук кини үлэлиир. Уонна манна кэллэҕинэ буоллаҕына мин оһоҕону массыыналаатым. Массыынанан арыыллыы сылдьабын. Ону түүннэри сылдьар этибит. Ону мин дибити көнө бу хайдах тоҕо түүннэри сылдьаан. Ону этэр мин билигин бу теманан дьарыктана сылдьабын диир. Ону буолана бу үлэбин куоракка бардахпына түмүктүүр гына барытын бүтэрэн барыахтаахпын диир. Хэптиэ. Ол онно буолана мин атын элбэх дьоннорго сылдьыбыппыт холчу хунхалыыраптарга иҥин. Ону ыйытаары күн уонна киин чааска тиийэр. Онон мына дьоннор кыһыраллар булу бу хайдах күннэри сылдьар дьоҥҥутуй диэн. Аа, ону мин этэбин дибидик уонна эттэйиннэ олорон массыына күүтэн диибин. Ону дьэ соһуйаллар. Уонна дьэ мин итини элбэхтэ оттон манна арыаллааммын илдьэ сылдьыбытым. Уонна дьэ өһөҕөр этим хайда үлэлиирин-хамныырын. Уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ наһаа үчүгэйдик культурнайдык кэпсэтэр. Уонна оттон Елена Семеновна туһунан эмиэ элбэҕи кэпсиэхпин сөп саҥаһым. Кини 17 сыл замминистр үлэлээбитэ. Ол иннигэр эһи билэргит курдук аатырбыт ырыаһыт. Ол ырыатын оттон карьератын ити оттон улахан да тылларынан эттэххэ норуот туһугар диэн замминистра буолан үлэлээбитэ уоһэттэн аҥар. Онон дьимин уонна манна кэлэн эмиэ наар биһиэхэ түһэр этэ. Уонна ити Турсунай диэн кыыһын кыыһым диэн ааттаабыт казах поэтессата эмиэ манна кэлэн түһэр этэ. Наа кинини кытта сылдьар, Дмитрий Коннону кытта сылдьар. Уонна ким Людмила Николаевна дириэктэр. Уонна вот манна элбэх баай киһи уонна субуруһан кэлэллэр. Онно обычно оттон ити туохпут иҥин сценарий быһыытынан үлэлээх буолар холобур хабырҕардыгар. Ословойбут. Ону бары кэлэн манна ыһыыллар, ииллэр. Уонна ону таһынан бүгүн ити Ороһостубунан бэйэм даҕаны санаатым уонна кими аҕалан Владыка Германы аҕалан хонноро сылдьыбыта манна. Ити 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 рядом хоско. Аккырайы. Иннин гынаммын эмиэ аны таһырдьа туохтаах этибит, олоппостоох этибит. Онно иккиэн эрэ олоробут. Онно хааска түһэр иҥин диэн өйдөбүл суох. Онно ити ампаарбыт кэнниттэн тахсан кэллэххэ киһи көстөр, дьоннор көстөллөр. Ону биир киһи кэлэн баран эмиэ ала кэлбитэ мин улахан баа киһини кытта олорор буолам рядом. Соһуйбут аҕай. Онно Дмитрий Кононович аҕалан хоннорбута. Оннук. Ону ол киһини кэнники оттон ити эмиэ следи гынабын үрдэ улахан дуоһунаска үлэлии сылдьар. Уонна ити ким Турсунай манна наакалан биһиэхэ сылдьар хонор этэ. Ону ол билсибиппит даҕаны эмиэ интириэһинэй мин Дмитрий Кононовичка киирдэххинэ көрдөхпүнэ сылдьар буоллаҕым. Арай хасыады үчүгэй баайы ырыа кэлэ турар радиоҕа. Ол гынан баран тохтуу-тохтуу хаһыллыбыт пластинка курдук туохтуур, ыллыыр. Ону хайдах радиобут хайдах буоллаҕай диэммин арай өҥөс гынан көрбүтүм ол Турсунай олорор эбит ити туоха ити домбраҕа онньуу-онньуу ырыатын мин кэллим Тааттаа диэн үөрэ толорор эбит. Онтон ыла билсибиппит. Уонна бу Манна. Һуо, суорун суоруна хос дьиэлэригэр. Ээ, сөп. Э, мин онно на командировка артафна кинилэргэ сылдьар буолар этим. Э, оттон бу манна туохтаабыта кэлэн. Оны Брежнева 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 иҥин диэти хоту эмиэ биир ырыһы паары. Онно кытта икки сылдьаллар этэ. Онно кэлэн эмиэ бу хоско хоно сылдьыбыттара. Онно дьонно кэлэн магнитофонунан уһулаллар. Ээ, оттон оннук миэхэ уһулар диэн өй суох. Ээ, онтон кэнники ити ким Григорьева диэни кытта кэлэ сылдьыбыта. Москваҕа олорор ити экстрасенс баар. Билин Канадаҕа сылдьар. Күөтэ, күөтэ. Во, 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 олор эмиэ манна кэлэн хоно сылдьыбыта. Ээ, оннук. Аны буоллаҕына ол элбэх баай дьоннор Ытыы баай дьоннор буолуо, куорат дьонноро. Хороҕор остолобуойга иҥэ гостиницаҕа хонор сирдэрэ суох буолаалар. Ону биһи манна сылдьыбыппыт эһиги не билэбит диэн манна кутуллар түһэллэр. Аны оттон хайыхали приемнуур буоллаан дии. Оннук. Уонна туох Дмитрий Конорович наһаа элбэх киһини кытта сырытыннарар этэ. Ону хата бара хаба түһэн иһити хомуһу хууйуу диэн эмиэ проблема буолла. Бу тыһыалай остуол тугунан. Оннук. Уонна дьэ мин кинини ити эппитим курдук өссө хатылаан этэбин. Алдьархай үлэһит киһи саллар гына. Ол хаҕана буоллаҕына өссө ити аҕыйах өрөбүллэригин бааллар ээ. Ону кини төрүт сөбүлээбэт этэ. Бу хайдан маннык олороллор диэн. Оттон билигин буоллаҕына буотун өйдүү хуоҕа этэ буоллаа дии холобура. Онно уонна тоол хаҥаһым Эмиэ үлэтэ-хамнаһа буотун бу республика бүтүүтэ халайан олорор музыкальнай школа бөөнү тэрийдэҕэ дии. Бу мана Таатталарга эмиэ элбэх музыкальнай школаны астарбыта. Уонна онтон бу Таатталар кинииттэрэ буолан онтон эмиэ чугас буолла дии кини. Руслан Петрович Неустроев киниэхэ оттон элбэхтик сылдьабын, элбэхтик көмөлөспүтэ диэн бэйэтэ кэпсиир даҕаны, билинэр даҕаны. Оннук. Уонна оттон бу мин билигин ити литературнай музейынан дьарыктаммытым 16 сыл буолла. Бу көрөргө курдук устуо этигит, элбэх материал баар. Онно буоллаҕына ити өйдөммөт түбэлтэбит диэн туох Дмитрий Кононович туга запиһа баар кэпсиирэ. Ону Георгий Дмитриевич ити дьоннорго биэрдим да. Аа. Ол онно ол хайда эрэ тарҕаныа этэ диэн. Уонна эһигиттэн хайда эрэ запись элбэтэргэ иҥэ киһи көрдөһөр да сатаан оҥоһулларыгар. Ото холуур ити запиһи киһи тэлгэтэн ээ элбэтэн тарҕатыа этэ буолла норуокка. Ээ Онно специальный туохтар бааллар. Оннугу оҥорор хэп элбэх гына копиялатар специальный туохтар бааллар хэп Оннор. Чэ ону тугу тугун иҥин тохтуоххут да. Уонна отон итинде запиһи көрдөрүө этигит. Ити запись улахан остуоруйалаах. Тоойдохуна ити запись оҥоһуллубутун кэннэ ити запиһи төрүт даҕаны 100 сыла туоларыгар хоттором истэ. Оннук дьылҕалаах. Эти билбэтим, а то государственный дьоннор оннук токуйдааннар. Ол ким оннук ол запиһи ким уһулбутай? Ким тыын ити туохха куоракка кинооператор ким бар дии Хантаев. Аата уола ким этэй? Николай Маркович. Николай Маркович. Ол киһи записьтаабыта. Уонна дьэ ити туга дьылҕата оннук. Оны буолан бу кэнники буолан эмиэ итини төрүт тарҕаппаттар. Онно мин ити тарҕата сатыыбын бэйэм кыахпынан. Онтугам ол биир киһи тарҕата сатыыра кыра буолла. Оннук. Онон баһаалыста көмөлөһүн диэммин үлэбэр көрдөһөбүн. Онон нааҥҥа ол запиһым Ол запискын Димаҕа биэр, бу уолга Дима ютубка ылан угуоҕа. Интернеккэ аан дойду барыта оччону көрүөҕэ. Ээ, оннук буоллаҕына ордук буолуо этэ. Бүттэҕэй. Ээ, Оцифрованный да? бэт э? Оцифрованный да? Ээ, хуох туох, мээнэ көннөрү запись туоха. Кассета. Э, кассета бэйэ ыыппытым. Э, Оннук, ону итинник көрдөһөбүн. Эн сиэрэй маасса диэн ааккын хайда ылбыккын дьэ баһаалыста кэпсээ. Э, дьэ бэрэ мин бу манна баар бу псевдоним диэнэ. Псевдоним диэн мин да кэпсээ. Э, дьэ манна бу специальный статья уруйбутум. Онно бурдук диэн тахсар. Онтулары били ити дьоннор иҥин эппиттэрин иин сиэрэ маасса туһунан эппиттэрин барыта уһуруйан иһэбин. Ону билигин баҕар ити сырдаттахпына тахсан кэлиэ. Амма Аччыгыйа Суорун Омоллоон псевдонимнара уонна сиэрэй маасса диэн. Попов саха суруйааччыларын псевдонимнара диэн бичик Дьокуускай 2005 сыллаахха диэн кинигэтигэр суруйар Николай Егорович Мординов Амма Аччыгыйа прозаик, народнай суруйааччы. Бу псевдонимы суруйааччы олоҕун эйгэтиттэн ылыммыт курдук. Амма Саха сирин саамай биир кэрэ айылҕалаах, ып-ыраас түргэн сүүрүктээх сиэдэрэй айылҕалаах өрүһэ. Бу өрүс минньигэс уутунан уонна төрөөбүт күнэ киирбээһэ кини. Күөлэһийэн оонньоон өлгөм үүнүүлээх хочотугар хотуулаахтык оттоон улааппыт буолан дойдутун таптыыра, дойдутугар сүгүрүйэрэ бэрдиттэн бу аат ылыммыта буолуо. Онтон Амма Аччыгыйа диэн төрөппүттэрэ Аар-туор, аччык, кыһалҕалаах олохтоохтору сэбиэскэй былаас иннинэ ыраахтааҕылаах Россия сыбардаан олорор кэмигэр түбэспитинэн псевдонимнын сорҕото оҥостобут сорҕото оҥостубут. Дмитрий Конович Сивцев Суорун Омоллоон народнай суруйааччы. Суорун, дьоһун, киппэ, кытаанах, уолуйбат диэн Сивцев сахалыы кылгас тылдьыт Суорун диэн тыл былыргы өйдөбүлгэ кыратык да халбаҥнаабат, бигэ дьулуурдаах уонна аар ыар дьиппэ майгылаах киһи диэн Черосов, Мистроев, Тимофеев саха тылын грамматика Дьокуускай 1996 сыллаах кинигэтигэр суруллубут. Онтон Пекарскай Омоллоон Омоллоон родоначальник Боотуруского улуса округа первый внесший ясак за свой улуус тылдьытыгар быһааран суруйбут. Суорун Омоллоон диэн псевдонимы өйдүөххэ сөп. Боотурускай улуустан төрүттээх дьоһуннаах, киппэ, кытаанах, кыратык да халбаҥнаабат, бигэ дьулуурдаах Онон Дмитрий Конович Сивцев Суорун Омоллоон диэн диими ылыммыта түбэспиччэ буолбатах эбит. Суорун Омоллоон «Мысли вслух» Аман өс кинигэтигэр Высшему курсу родного языка я учился и учусь у Кулаковского. У произведения нет диэн сытыгар суруйар. Рассказ, точнее сказать, проза в стихах Лена напечатали в журнале «Чолбон» в 1926 году. И редактором его тогда был сам Олимпадий Сапронов. Помню, это декабрьский номер, а в следующем вышел я с тремя рассказами. И чтобы не создалось впечатление массированной моей подачей, перешло подписаться псевдонимами каким же? Ты уола, сын леса и Суруна Моллонов. Вот тогда я и появился ваш ныне всем известный псевдоним. Да, практически в самом начале творческого пути. Оставить его наследство лишь чуть изменена, изменив Омоллонов, но Омоллон меня побудили скромность. Я не считал в ту пору, да и теперь не считаю себя настоящим писателем. В моем представлении это Толстой, Достоевский, Пушкин, Лермонтов, все остальное. Кстати, в своем докладе в числе прочих критиковал, критиковал я себя. А для вас обозначало сочетание Суруна Омоллоон, за что за ним стояло. Это было влияние фольклора, фольклора филологии эпоса Сурун. То он живет на одном из высших небес и строго, но справедливо судит. Можно назвать его символом правосудия. Я хотел быть справедливым, но оставлять за собой право судить довольно резко. Омоллоон же был одним из амгинских богатырей Батуров, конечно, легендарным. Однажды жена брата соблазнила его. Опомнившись, он убил ее. Суровый у вас псевдоним получается. Молодость свойственна максимализм. Выборе идеалов, а для нашей он был особенно характерно. Псевдонимы, когда были все и чаще какие-то героические, хотя, я уже говорил, скрывали за ними и скромности, не желая прослыть знаменитостью и быть на виду. Хотя рано или поздно, конечно, если у писателя дела шли хорошо, то его читатели расшифровали. Сиэрэй маасса псевдоним туһунан. Амма этэн турар. Я серенький труженик литературы одного маленького народа. Ил Түмэн председатель Василий Басыгысов 2010 сыллаахха сэтинньи күнүгэр Кыым хаһыакка бэйэтин бэйэни салайыыга үөрэнэ иликпит диэн интервью биэрэригэр эппитэ. Сиэрэй ким да хараҕар хатаммат 60 саастаах киһиттэн тугу булан ылыахтарай. Этэргэ дылы олоруоҕун оҥорбут, аһыаҕын аһаабыт киһи буоллаҕым билэр. Ол аата миэхэ интэриэс суох буоллаҕа. Туох да суруйаллара, кэпсииллэрэ. Биһиги даҕаны ити суруйалларын курдук илэ абааһы буолбатахпыт ээ. Туймаада 17 нүөмэригэр Санаам сарбынньахтара диэн ааптар Данила суруйар. Биир эмит чаҕылхай оҕону үөрэтэн такыйан ситиһии аас-суол ылан судургу буоллаҕа. Онон оскуолаҕа сиэрэй маасса оҕо элбээтэ. Светлана Тимофеева Күлүм Аллай, Дьокуускай. 214 страница кинигэ суруйар. Сиэрэй маасса быыһыгар хараҥа дьон ордук чалҕайдык ырылыйан көстөллөр. Туймаада кулун тутуурун алта күнүгэр учууталлаан эрэ диэн укаас суох. Баҕар сөп буолуо эрээри сүрүн маасса, сиэрэй маасса диэн ханна баҕарар баар. Ити курдук 13 тыһыынчаҕа олорор. Сиэрэй маасса псевдоним ылбыппын үөрэ-көтө көрсүбүтэ. Үчүгэй псевдоним ылбыккын диэн үөрбүтэ уонна мин юмордаан сиэрэй маасса чаҕылхай представителэ буолабын диирбин сөбүлээн истэрэ. Юморга силлэрин курдук сиэрэй маассаҕа хантан чаҕылхай кэлиэҕэй? Мин киниэхэ бу бэстилиэнэй Өксөкүлээх Өлөксөй кинигэтэ тахсарыгар улахан көмөм иһин сиэрэй маассаҕа диэн суруйан оптуобуран бэлэхтээбитэ. Историческай наука доктора, ол саҕана институт дириэктэрэ Иванов Василий Николаевич Өксөкүлээх Өлөксөй кинигэтигэр аҕалан Тааттаҕа түҥэтэригэр манныгы экземпляр миэхэ бэлэхтээбитэ. Институкка кырдьык үрдүгэр сымыйа ыттыбат диэн дакылааппын Суорун Омолоон сүүс сыла туолуутугар научнай ыстатыйалар сборниктарыгар киллэрбитэ. Манна протодьякона Василий Андреевич Кулантай тыыннааҕар бэйэтигэр памятник тутуутугар Саха сирэ эппиэттээх үлэтин үп норкуомунан саҕалаабыта. Пухов Дмитрий Софьета учууталын саха саарынын үлэ геройун норуодунай суруйааччыны Сивцев Суорун Омоллоону хайдах сыһыаннаспытын норуодунай суруйааччы бэйэтин рукопистарыгар суруйан эппиэттээбитим. Холобур, онно маннык тыллар бааллар. Ону Василий Андреевич Протекнов Кулантай бэркэ сөпсөөн туһаммыта да, махтаммата, төттөрүтүн оҥорбута. Чөркөөх музейын тэрийэн эрдэхпинэ бу Дмитрий Конович Сивцев киһи норуот харчытын сиэри музей тэрийэн эрэр манан тохтотуоха уонна үс хомус холкуостаахтар ааттарыттан анонимнай үҥкүүнү СССР финансовай министерство ыытан айдаан бэрэбиэркэ бөҕөнү оҥорторбута да олоччу сымыйатын биир дьон бэркиһээбитэ. Бу иһин ити туохталлар наар ити запиһи кистии сатыыллар. Историческай наука доктора профессор Иванов кинигэлэри бу курдук суруйан бэлэхтээбитэ. Ытыктабылаах Петр Николаевич К Улуу Суорун аатыгар кыһамньыгын үрдүктүк сыаналаан бу кинигэни бэлэхтиибин. Петр Николаевич Улуу Суорун Улуу Суорун сиэрэй маассатын чаҕылхай бэрэстэбиитэлигэр бу кинигэ санабыл буоллун диэн бэлэхтиир. Сиэллээх кыыһа Миронова Мария Гаврильевна сырдык кэриэһигэр Чургаах музейын сэбиэдиссэйинэн Попов Николай Ефимович бэлиэтээһиннэрэ. Мария Гаврильевна уола Бүөтүр Ньукулаайабыс норуот таптаан ааттыыр сиэрэй маасса телефоннаан эппитигэр истэн баран мин сыл эбиэттэн киэһэ Дьокуускайдыыр таксинан дойдулуур айаҥҥа туруммутум. Иванов Саха сирин учууталын Метелиси диэн ыстатыйаҕа сиэрэй маасса псевдонима да этэринии чахчы норуот аатыттан суорун омоллоон туһунан бэрт солун чахчылаах докумуоннары олоҕурбут ыстатыйалара Таатта уонна Орто дойду сонуннара хаһыаттарга балаҕан ыйыгар уонна алтынньыга тахсыбыттара. 2011 сыл Таатта Винокуров Үрэҕири улуустааҕы салалтатын тэрийэр методическай салаатын сэбиэдиссэйэ. Дмитрий Кононович ол кэмҥэ кимнээҕи да кытта көрсөн туох туһунан кэпсээбитин ханнык боппуруос кинини ордук долгутарын барытын сүрэҕэр чугастык ылынан кэлин норуодунай суруйааччы, бөдөҥ общественнай деятель, кыраайы үөрэтээччи Дмитрий Кононович Сивцев суорун омоллоон айымньылаах үлэтин толору сыаналыырга көннөрү сиэрэй киһи да буоллар киэҥ хайысхалаах үлэни ыытан кэллэ. Музей чугас доҕоро Музей чугас доҕоро диэн Изабелла Жорготова Чөркөөх музейын сотруднига уһуруйбут. Таатта КХК Суорун Омоллоон аатын үйэтитиигэ Сырдатааччы диэн ыстатыйатыгар Христофоров Карл Иванович Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ суруйар. Мин түгэнинэн туһанан кини үлэтин сырдатыахпын баҕарабын. Кини сиэрэй маасса псевдонимүллээбит ыраатта. Чөркөөхтөөҕү музей штата таһынан сотруднига Таатта хаһыат общественнай корреспондент, родной сурааччы геройа Суорун Омоллоон олоҕо, үлэтэ, айымньылара диэн кырдьыгынан үтүө өйдөбүлүнэн үйэлэргэ хааларыгар сыралаһан үлэлиир. Маны таһынан мин Суорун Омоллоон уонна Олоҥхо инициатива создания литературного музея именно Ойуунскай принадлежит мне диэн быыстапкаларын Ярославскай аатынан музейга Якутскайга көрдөрүллүбүттэрэ, үлэлээбиттэрэ билигин даҕаны үлэлии тураллар. Ити выставканы мин элбэхтик оҥорбутум. Бу манна көрдөххө ити бааллар барыта. Уонна оттон ити бэйэм за склад музейное дело диэн ити бочуотунай знак баар. Таатта улууһун бочуоттаах гражданина буолабын уонна Саха Республикатын бочуоттаах ветерана. Дьэ уонна ити киниэхэ элбэхтик көмөлөспүтүм. Уонна ити көмөлөспүтүм туһунан уонна бу барыта кинилэр бу материаллар дьукка барыта 16 сыл үлэлээтим. Онно уонна буолан ити первый попечитель диэн нүмердээх элбэх дивизия Кононов туһунан кинигэ тахсыбыта. Дьиҥинэн 14 томнаах кинигэ тахсыахтаах этэ. Онтуга туолан эһэттэр туома тахсыбыта. Ону мин барытын атын буламмын атылаһаммын уонна ол булбут туохтарбын музейга бэлэхтээбитим барытын. Ону барыта туохтаахтар, суруктаахтар. Туох диэн. Холобура, Петру Николаевичу Иванову, моему самому близкому помощнику на доброй памяти. Дмитрий Иванович курдук суруйар. Уонна дорогому Петру Николаевичу Иванову, одному из активнейшему помощнику и другу Черкесского мемориального музея «Якутская политическая ссылка в знак любви и большой признательности организатор музея Дмитрий Сивцев. Петру Николаевичу Иванову эти блин ахтыбыт дии, моему самому близкому помощнику на добрую память. Тэ аны буоллаҕына өссө манна суруйар бурдук диэн. Секретарим диир сиэммэр Бүөккэҕэ эҕэрдэни кытта таайын суорун буолла. Ол иһин ити мин туохха суруйабын холобур итиннэ ити кааскаларым бааллар. Онно кини рукопиһын бу Дмитрий Кононович секретарь буолар диимин. Уонна Таатта хаһыат общественный корреспондена уонна НБК радио общественный корреспондена. Ону баҕар истибиккит буолуо. Тааттаттан сиэрэй маасса диэн. Ону буолан ити дьоннор сыыһа өйдүүллэр эбит ити. Тугу писдииммин. Ол иһин өйдөтөммүн сиэрэй маасса диэммин өйдөтөммүн өйдөтөммүн Күндү Петр Николаевич Ивановка Тааттаҕа народнай музейга тэриллиилэрэ үгүс элбэх үтүө көмөнү иһин бу кинигэ биһиги истиҥ махталбыт бэлиэтэ эйиэхэ кэриэс буоллун диэн суруйбут эмиэ бу. Ытыктабыллаах Петр Николаевич, бу Харлампьева Наталья Ивановна суруйар. Эйигин республикаҕа Саха сирэ хаһыат саха народнай суруйааччы Дмитрий Конон Сивцев суорун омолон төрөөбүтэ сүүс сылыгар аналлаах ыыппыт конкурстарыгар кыайыылааҕынан тахсыбыккынан ититик сини эҕэрдэлиибит диэн. Онно уонна ол ити муннукка турар ол үлэлэрим ити ити оннук. Аны буоллаҕына бу манна эмиэ ити туохха пропорционал журналистарга кыттыһаммын эмиэ маныгы миэстэни бутум ону диплом диэн өссө ити туох специальный диплом диэн баар буолар эбит мин билбэт этим оннугунан ити наҕараадалаабыттар Дмитрий Кононович учууталын уонна ити туох учебниктарын туһунан суруйбутум. Оннук. Уонна ити кэннигэр баар ол художник ким Эдуард Иосифович манна хуруйбутун манна ханна эрэ уурбуппут ээ. Онтон ити уола уруһуйдаабыта. Ону улаханнык туохтаабыт майгыннатар диэн көрөбүн мин. Э ким диэн? Дима диэн. Дима, Дима. Дьылҕатын туһунан эн туох диэн санаалааххын? Эти туох дии? Ото отон Чөркөөх музейын туһунан ити. Туһунан туох хайдах диэн кэлбит билигин хайдах айылда хайдах буолабыт Аа, дьэ, ити алдьархай Дмитрий Куроновы улаханнык убастыылларын көрдүлэр республика олохтоохторо. Ити президенттэн Ил Дархантан аҕалаан кини миэлиҥсэни бэйэтин хаччытынан биэрэн улахан пример көрдөрдө. Ити адьас улахан билигин ити патриотизм һылыгар адьас мударайдык гынна диэммин сүбэлиибин. Ээ, бэйэм ханыыбын. Уонна ити билиҥҥи эппитим курдук холобура ити улаханнык үлэлээтилэр онно тахсаннар. Туох норуот норуот темалар буолла эптиэ. Народнай музейга норуот тахсан инник үлэлээбитин киһи киэнэрэ туттар. Уонна ол дьоннорунан улаханнык астынарын уонна бу сомоҕолоһуу ыһылыгар дьиҥнээх сомоҕолоһуу буолуо ити ити барыта итиннэ куланигынар дии саныыбын мин.